Kelingan murwa nah. Nah, ané jani luh té pamekas, sisian Ida Dayu Datu Ajeng. Bakating pekarsa lawan. Taler atur uningayang titiang mangda nénten wénten sané. Suksma kena yatuh, sinatu lawan sira dayu. Inggih, parama suksma, Ibu. Kala mangké, wayan uyar bepayo malika kaya mangké. Wah, enak sigra-sigra penalika. Pang lebur yatuh gatli kanan sitra. Iya, iya, niki sira dayu datu tan mundur wireng lawan kita. Yan sampun der wacana, tan wedi, tan mundur, iya ki wayu dayu. Wah, kapan sira wayan datang saja. Wah, enak pada sigra mangké. Sigra. Terus, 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 Ibu. Sampun napi sané mangkin arsané Ratu mangda patut antuk. Yan mémeng kéné wicaran sira Wayan Buyar tekap irang Dayu Datu. Sapuniki ipun Wayan Buyar ring Ratu Dayu Datu sané mangkin. Yan tan sida jagat Gunung Kawi, anadi pasilem-silem maning warak paguyang-guyanganing lemu, tan suka yéki Dayu Datu mapan ana daksinania sira Wayan. Kénten té, mana kok ada janji pasemaya, yang gedé niki proyek, tapi ada pang kawiné. Kénten té pada bocor ada nang liak niki. Ada ni dadi jenderal nih. Inggih, yang penting kan 5% éling tuh. Oh, tenang, nggih, nén bo teken proyeknya jak cair. Sané mangkin sampun napi ya ni Ratu? Mana nyai dadi jenderal, kauh jani, sisian ini. Oh, sisian makasami kana tangi. Maka Ratuning Desti Ayatiki pun sirang Dayu Datu. Ai, majantos, jekosangan ni Ratu, titiang ngaukin sisian makasami. Nah, tolong, sisian-sisian Ida Dayu Datu ajak makejang pamekas nyai. Agé-agé ané jani, nangkil-nangkil ring Ida Dayu Datu lo. Iya. Buat penting lihat bersama. Berangkat. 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 Sigra-sigra kita anadi liak bersama sisian. Lalu, matur ané jani nyai bareng-bareng, lagi Ida Dayu Datu, lautang. Wah! Ratu, titiang ngajak atur sisia makasami. Napi mawinan Iratu ngesengin titiang mangda tangkil sané mangkin ring ajeng? Duaning titiang sampun wénten iriki, durus telin titiang pawecana. Sama sisian Ida Dayu Datu. Barenga ketalingan murwana. Nah, ané jani luh té pamekas, sisian Ida Dayu Datu ajak makejang. Bébékan kuping nyainé, dingeh pesan kéngkén tel pawecanan Ida Dayu Datu. Mapan ana, mangké ana rakat ring pakarsa rikanang Dayu Datu. Mapan ana wecanan sira, I Wayan Buyar, nyeraya kanti tekap sirang Dayu Datu. Nah, ada to mai penangkilan dé madan I Wayan Buyar. Nunas pasuécan Ida Dayu Datu pang nyidang ja nulung dia, pang nyidang nyai muwuh ané madan. Gunung Kawi. Gunung Kawi. Yan kita tan arep mulih. Silih kita, wus kita dadi sisian sira Dayu Datu. Ya, aduh lo, jegég pesan keneh nyai né, yén sing nyai ngidang suud dadi sisian Dayu Datu, lek atiné. Pocol magombrang magamring. Onyang alih pangéger di kitan, ya onyang seleg. Di ada gaé onyang ilang. Sampun pramangkin dumun. Wara-wara kita bersama. Ilangan dumun atur, sisiané makasami yang dulu. Matur-matur ané jani, nyai kénkén ngiring apa tusing. Lautang. Aratu, cutet ngiring sisiané makasami, Ratu. Ida paliwarané. Inggih, titiang pinyar, Ratu. Ayo, mangedoh lawan sira, sira Dayu Datu. Kapan titiang? Mapan wipraya ané wasraya. Rikanang yang-yang nini pairau, paliwara. Mangkin, ya dinunas panugrahan, sugra pakulila yang luga birawi. Durus mamargi, titiang sareng sisia makasami ngiring, Ratu. Atangian, atangian kita. Urin ya bangun. Aye, nah bangun jani-jani nyai maju. Keduri sira dapat. Dayu Datu lautang. Nah, iring, iring, iring. Dayu Datu maju. Nah, itu semua. Nah, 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 lautang. Nah, di lakunya nyai ngoyong. Loh, nah, dini nyai ngoyong, loh. Udah bareng-bareng itu ajak timpalé pulang. Atur uningayang titiang sané wénten ring pamuunan mangda tedun. Malih pisan atur uningayang titiang sané wénten ring pamuunan mangda tedun. Yén ten kayun Malih bos-bos, pecalang duéné pacang menertibkan irika. Malih pisan sané wénten ring pamuunan mangda tedun. Lan penonton sami trepti ring protokol kesehatan. Inggih, suksema. Inggih, duaning sampun makasami ngiring-ngiring ulengan kaya duéné nang Ratu. Wah, wajra pangastutin sira Dayu. Anggung mangaksara manunggaling ida sira Dayu. Oh, kulun yang yang nini Bhairawi nini Bhagawati. Ratu, ini ajeng geng rena sinampura, tunas titiang ring Ratu. Purun sané mangkin titiang oga-yogan Ratu. Titiang Dayu Datu rauh tangkil mriki sané mangkin ring ajeng Ratu. Kesambet! Ya, samuakena yayat niki Dayu Datu. Mapan purun ngasila krama ngugah ring payogan sira Hyang Hyang Betara. Inggih sané mangkin, banget titiang nunas pasuécan Ratu. Titiang tedun sané mangkin Ratu Betari. Enak! Sekala niskala sira pamintan sira, Dayu Ratu. Ratu, loku jukti manah titiang. Sekala niskala sané mangkin, tunas titiang ring titiang Ratu. Om Catur Dewi, Om Catur Dewi, Catur Asrama. Budi. Ayo mangedoh, ayo mangedoh. Nénten purun titiang dodo, titiang setata wénten riki ngiring anggané Ratu, inggih purun malih. Sané wénten ring sisi kelod, icén punika margi panusangan duéné. Dik, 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 dik. Taruh tedun tuh. Enak Paduka Batara tumedun, tumedun napak siti manikanang pana. Mapan yekti Dayu Datu. Rakating pakarsa. Dayu Datu. Ya, cening Dayu Datu, lada nangkil di jamanira ané jani. Kéngkén. Kéngkén cening Dayu Datu sisian manira. Dadi tangkil cening nadak ané jani di jamanira, mirib ada pakéweh I Déwa matur ané jani ni. Sang Hyang Widya Krali ayate kinya kala sira ring arep sira Dayu Datu. Aksama, aksama yeki Dayu Datu mokah ring sajeroning payogan Betara. Mapanana. Mapanana pangurakat ring pakarsa sira Hyang Betara. Aminta wara nugraha lawan sira Hyang Betara. Moga-moga kasidian sira pamintaning sun. Mapanana sira satru marikanang. Malih pisan atur uningayang titiang ring pamuun sisi kauh. Ring pamuun sisi kauh. Majeng ring jero pecalang sareng sami mangda menertibkan punika penonton sané mamandel ring pamuun sisi kauh. Sida jagat Gunung Kawi. Anadi pasilem-silem. Duaning Ida Betari sampun tedun tan kedadosan wénten ring pamuunan. Mangkana pamintan sira Dayu Datu ring ngarep Hyang Betari. Titiang banget tunas pasuécan Ratu. Mangdané Ratu asung. Mabeneh. Mabeneh, Yayan niki pamitan sira Dayu Datu. Sadurung nyén manira, icén cening ané madan panugrah, belahan pesan ané jani ningehang kéngkén tel. Sigra, sigra, Yayan niki anak. Yayan niki sampun paweruh ri kramanira sung wara nugraha ring sira Dayu Datu. Enak, enak sané mangkin tel sira nugraha, sira Déwata. Nah, jani tunggalan pesanané jani, dak Déwané. Udat manira asung nugraha kéto nyén Dayu Datu. Parama suksema, parama suksema, yayatiki sira pun Dayu Datu tetap sirang Déwa Batara. Ya anhana tel wacana kénak. Tel wacana kaya mangké sira Batara. Sakémaon wantah suksemaning manah sané katur ring Jang Iratu, napi minab wénten temu Iratu malih durus titiang siaga margiang Ratu. Lah, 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 wainak, wainak ngraja dani yan sampun mangkana tel pawecana. Ngraja dani Palungguh Batara, yogang sira nanak ing nganika saking swarga loka. Inggih, Guru, sané mangkin mayoga malih ring payogan Iratu. Titiang mungkin mapamit, Ratu. Lah, lah, sigra, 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 yayatiki Déwa Batara. Inggih, durus Ratu. Suécan Iratu, suwun titiang dikiring siwa duaran titiang Ratu. Durus mayoga titiang mapamit. Inggih, durus Ratu. Mangkana, mangkana pangupitan sira Dayu Datu lawan sira Hyang Betari Bhairawa. Kapning sira raja. Yan mangkana suéca sira Hyang Betari yayatiki mangkin, ha? Sapunapi sané mangkin sisia duéné? Mangda mangrehaken kawisésan. Kadi apa kita arep, Dek? Mangké énak parengan bisaman sira Dayu Datu. Nah, ané jani, duaning Nyai sisia jaga kejang suba polih panugrahaning Ida Betari Durga, buin tinggal pesan kita Ida Hyang Betari. Inggih, durus Ratu. Énak, ida mangké panglaraken nirtya yoga. Sangkaning Tantrayana sida urip ikanang aksara D angga sariran. Wus urip angga sarira. Kang kadiang apa rikanang ring ciptanmu? Yéka pinaka pangrehanmu prasama. Nah, jani nunas Nyai, Nyai suba tunggalan pesan Nyai idap Nyainé, pang idang Nyai dadi liak ngeréh ané jani Nyai mempeng ini diajeng Ida Dayu Datu. Bulan. Nah, lautang, lautang. Linganakenna juga kita kelingan. Titiang iring, titiang sareng jani ngeréh. Sama-sama juga sama. Inggih, titiang iring, Ratu. Nah, apa kéto suba Nyai kasisian Ida Dayu Datu Ajeng Muda. Wah, bajra bajra suci. Yang, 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 Mapan sampun katah Hyang Hyang Betari. Tumedun para réncang prasama. Sisyanku kita prasama. Enak angrura ri tanang romamu. Urin-urin ya pamagamah, pariwara pamagamah, ha. Enak. Ngijilaken lidah ke prasama. Selesang layang Nyainé. Wayunmu datang maring kana Siwa Dwara. Tekesan, tekesan ri kanan payunmu. Ampet, ampet ri kanan yadnyana. Atur uningayang titiang majeng ring Serati Banten mangda sayaga ngamel pabersihan lan eteh-eteh watangan pating jebos. Malih pisan atur uningayang titiang ring Serati Banten mangda sayaga ring eteh-eteh sami. Matur suksma. Bersama. Yan kita pupraya mangwetan. Aminta siti Hyang Betara Iswara. Sida kita anati. Lihat pedas pengarapan. Yan kita jumuju maring kidul. Enak aminta sih wara lumrah kedé sira Hyang Brahma. Sida wadé wara dugrah kasawala dugrah kalawan kita. Anati kita liak wang kita. Yan kita mangweta. Mangulon malaib ta. Enak. Anati liak jenar aminta ring Hyang Mahadéwa. Ya, kita mangutara. Anati liak ireng pinaka panugrahan Hyang Betara. Yan kita ring madya. Enak hal turun-turun ngupeti sira Sang Hyang Siwa. El pawecana song wara lumrah lawan kita sira anati. Liak pancawarna. Makana di taman sira Dayu Datu lawan kita sira pertama. Enak ayuwa tuleman ayuwa mangedor di kanang sesananmu. Anati wong desti makana.